í Grindavík sem fór við og það bara dimmt leiðin til baka sko vorum nýkomin úr bænum ja, það vorum kannski búin að kerja um tímindur og það var svona kannski hálftíma frá það svona rafvirkjunum og maður sá svona smá ljós þar, það bara svart svo allir var bara gæja á veginum bara what? Það var sko stóð svona inn á veginum, ég var ekki að keyra ég bara, what the fuck var þetta? Ríkismyndar aldrei já, eiginlega ég var bara að bíða þetta í baksínspeglinu já, ég var að bíða þetta